Дзӕуджыхъӕуы цӕгат-ныгуылӕны Терчы былыл галиу фарс ӕрбынат кодта Ирыстоны хъӕздыгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Ногир. Йӕ сӕйраг фӕтӕнмӕ уӕрӕх уынджы фӕндагӕн йӕ дыууӕ фарс дӕр фенӕн ис аив арӕзт иууӕладзыгонмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ хӕрзарӕзт кӕртытимӕ. Сӕ цӕхӕрадӕттӕ ӕддӕмӕ зынынц алыхуызон дыргъбӕлӕстӕ, халсӕрттӕ. Зӕрдӕ райы ацы нывмӕ кӕсгӕйӕ. Чи ахъуыды кодтаид, мӕ 100 азы размӕ ацы ран кӕй уыд тыгъд быдыр, цъымара бынат, полигон, ӕмӕ дзы хуссайраг лигъдӕтты куы рцӕрын кодтой, уӕд сӕ бахъуыд бирӕ тыхтӕ ӕмӕ хъару, цӕмӕй йӕ цӕрынуагмӕ ӕркӕной. Мах фыдӕлтӕ мӕнӕй минӕ Ногирӕй в основном чи сты, уыдон ахызтысты Тибӕй Къуыдаргоммӕ ныххызтысты. Къуыдаргомы ӕрбынат кодтой, стӕй та уым дӕр нал фаг кодта зӕхх. Ерындзӕй мӕнӕ мӕхиуӕттӕ куыд зонын, мӕ фыды фыд, мӕнӕ куыд дзырдта мӕ мады фыд, уыдон Везури уыдысты Бӕзатӕ. Саджизазӕ Везуримӕ дӕр слыгъдысты, уырдыгӕй Хахетмӕ мӕнӕ мӕ фыдӕлтӕ мӕнӕ миннӕ ныццыдысты. Стӕй уже мӕнӕ Гуырдзыстон меньшевиктӕ змӕнтын куы райдыдтой ирон адӕмы, ирон адӕм сын кӕм састысты, уыдон та йын сӕхи гъдӕуттӕ кӕнын кодтой. Мӕ уыдон сӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ куы ныууагътой, ӕмӕ тох кодтой. Мӕ сӕмӕ тасы гуырдзы меньшевиктӕ, жорданитӕ мӕ сӕ куыд, уыдон куыд дзырдтой, афтӕ сӕм лӕбурдтой военнитимӕ. Ӕмӕ тох кодтой семӕ, лӕууыдысты, ныхмӕ дӕр сӕм лӕууыдысты, фӕлӕ сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы сагътой, уӕд ралыгъдысты, кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ. Фӕндӕгтӕ дӕр кӕм зыдтой, фӕлӕ куыддӕртӕ сывӕллӕттимӕ. Мӕнӕ Дыгургом мын дзырдтой, Дыгургом, дам, нӕ сӕхимӕ ӕфсадджын барӕвдыдтой сӕ ерын, лыгъд адӕймаг йӕ зама дӕр фесӕфти, сывӕллӕттӕ дӕр куыд уыдысты. Ӕмӕ Ӕрыдоны сын радтой Беженец сӕнӕт бынат. Ӕрыдоны ссардысты, мӕ сын сарӕзтаиккой, уый нӕ зыдтой, ӕддӕр лыгъд адӕм уыдысты, мӕ сын бынат хъуыди, мӕ сын уӕд нӕ республикӕ уӕд Терский хуынди, уезд. Мӕ сын загътой дыууӕ бынат мӕнӕ Ерногир кӕм и, уый уыди полигон царский заманы. Ӕмӕ далӕ Ираны кӕсӕгмӕ хизӕны хӕм дӕр ма иу зӕххытӕ. Мӕ ацыдысты нӕ хистӕртӕ дӕр ацыдысты, хевӕд дыууӕ бынат дӕр федтой, уым дард уыди, уӕддӕр хам сӕмӕн дӕр тынг хорз бынат нӕ уыдис, тынг цъыфсаст бынат уыдис, ӕмӕ уӕд сфӕнд кодтой хам ӕрсӕрын. Уӕддӕр нӕхи у, итом нӕхи ацы зӕххы ныффидар кӕндзысты, нӕхи уыдзӕнис, кӕм Ӕрыдоны кӕйдӕр зӕххытыл куыд цӕрӕм, мӕ хай нӕхи уыдзӕн, мӕ дис куыд араздзыстӕм. Мӕ йедтӕ скъахтой уӕд, мӕнӕ зӕххын хӕдзӕрттӕ, акъоппыты хӕдзӕрттӕ скъахтой, мӕнӕ ам фале Черный речкӕ ссӕуы, мӕ джакъаци уыди, акъаци бӕласджы зади. Мӕ уырдыгӕй ластой мӕ сӕ хӕмӕй агъуыстытӕ кодтой мӕ сӕ мӕ афтӕтӕ ссардысты. Ӕз ам райгуырдтӕн, фӕлӕ нын сӕ иу нӕ фыд дзырдта, нӕ мад. Куы ралыгъдысты, ницы рахастой, ӕрмӕстдӕр сӕ сывӕллон рахастой сӕ хъӕбысы ӕмӕ сын бынат дӕр нӕ уыди. Мӕ кӕмдӕр зӕхх скъахтой ам Ногиры, зӕхх скъахтой афтӕ уӕрмы хуызӕн. Мӕ йын йӕ сӕр бамбӕрзтой хъӕмпӕй. Мӕ ерын исты дон, исты хӕдзары мигӕнӕны, уӕд-иу дзы хъӕмпӕй цыдӕр кӕлиет дӕр хаудта. Ахӕм цард мӕ ацыдысты Джызӕлмӕ ӕд сывӕллон, мӕ Джызӕлы ӕххуырсты бацыдысты, фыййау ныллӕууыдысты ус дӕр, лӕг дӕр. Сывӕллон та кӕмӕн куыстой, уыдонӕй хъахъхъӕдтой. Мӕ-иу къӕвда боны куы ныххуылыдз сты, сӕхӕдӕн-иу сӕ дзырдтой афтӕ, уӕд-иу сӕ дзаумӕттӕ сӕ уӕлӕ басур сты, кӕм сӕ куыд сӕ ссур кӕной, куыд сӕ раласой, цӕмӕй сӕ раивой. Ахӕм фыдӕбӕттӕ фӕкодтой. Мӕ стӕй сын зӕххытӕ куы байуӕрстой, зӕххытӕ, уӕд та скъахтой ног уӕрмы хуызӕн мӕ кауӕй сбыдтой. Йӕ къултӕ. Каутӕ сбыдтой мӕ сӕ мидӕгӕй къултыл уыдон рывӕрдтой. Афтӕмӕй дзы фӕцардысты. Хуссарӕй цӕгатмӕ бирӕ рӕсугъд хъӕутӕ зонынц. Бирӕтӕ уарзон мӕ зӕрдӕйӕн адджын рӕсугъд дӕ цас. Чи сӕ фӕуыдзӕн нымад, ӕмӕ чи нӕй сын нӕй нымӕц. Амондӕй, фӕрнӕй, бӕркадӕй дзаг алчидӕр алы цӕмӕй бӕрц. Чи сӕ фӕуыдзӕн нымад, цымӕ чи нӕй сын нӕй нымӕц. Амондӕй, фӕрнӕй, бӕркадӕй дзаг алчидӕр алы цӕмӕй бӕрц. Зындзинӕдтӕм нӕкӕсгӕйӕ архайдтой ӕмдыхӕй, рухс фидӕнмӕ тырнгӕйӕ. Фыццаг цӕрджытӕ уыдысты Хуссар Иры Къуыдаргомӕй, фӕстӕдӕр семӕ баиу сты се мбӕстӕгтӕ Дзауы комӕй, Урстуалгомӕй, Тырсыгомӕй, Захъхъайӕ. Ма се хсӕн уыд ахӕм разагъды лӕгтӕ, куыд Джиоты Николай, Теплойты Тебӕ, Багаты Николай, Хуыгаты Доментимӕ Серги, Калоты Аго, Сланты Сакко, Гӕбаты Тома, Гӕджиты Бадила, Козаты Разден мӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Стӕй сын хуыздӕр куы нӕ кодта паддзахад, нартхор сын мӕ мӕнӕу радтой тауинаг. Мӕ адон нӕ зыдтой сафонӕй азими хуыйны, иу азими хуыйны. Мӕ байтыдтой йӕ рӕстӕгыл, нӕ зыдтой кӕсы мӕнӕу. Мӕ сын не рзади уӕддӕр та. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕгуыр лӕгыл дур хӕрдмӕ дӕр тулы, афтӕ та сын нӕ никуыд рауади. Фӕлӕ Ногиры ахӕм сӕрӕн адӕм та уыдис, уӕддӕр сӕ хъуамӕ лӕг дзура. Кӕсытӕ хицауадмӕ дӕр цыдысты, кӕсытӕ ацыдысты Мӕскуыйы, Стъалимӕ дӕр ныххӕццӕ сты. Ахӕм куырыхон лӕгтӕ дзы уыди, стӕй хӕстон лӕгтӕ, мӕнӕ Гӕджиты Бадила, уый дружинӕтӕ скодта, давтой сын ӕддӕр мӕгуыр адӕмӕн сӕ фостӕ, хсӕв хъахъхъӕдтой, ӕхсгӕ дӕр иджы ӕркодтой. Загътой, Иоафонмӕ Сталины выговор сын цӕмӕн уыди? Ацыдысты Сталинмӕ мӕм цыдысты та ногӕй. Мӕнӕ Гӕджиты Бадила, Теблойты, Калутаго, Тебӕ. Мӕ ныццыдысты техникӕмӕ дам махӕн дӕр радтой трактортӕ, уӕды заман ӕфсӕйнаг салх трактортӕ уыди. Мол кусын райдыдтам, архайын райдыдтам, бӕхтыл хорз у, фӕлӕ нӕ куыст дӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм, мӕ паддзахӕн дӕр гыццыл фылдӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм, хор дӕр фылдӕр нӕм уыдзӕнис мӕ. Ныццыдысты мӕ, мӕ сын нӕ не скодта. Видимо, нӕма рауади, мӕм собрание скодтой мӕ выговор рахастой. Мах дам дӕр мӕ сӕвгӕ ныккодтам, сымах та дам нӕ къух нӕ сарӕзтат. Мӕ сте сырвыстой. Мӕ бирӕтӕ фӕдзурынц, бафхӕрдтой дам сӕ, иу адӕймагы дӕр дзы нӕ бафхӕрдтой. Иуылдӕр дзӕбӕхӕй цыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕнӕ Теблойты Тебӕй сӕмӕдӕр троцкисттӕм бахастой, дзӕбӕх лӕг уыдис, фӕлӕ ӕви фесӕфти, ӕви ахуыргонд, тынг ахуыргонд лӕг уыдис, ӕви Ногирӕн дӕр. Дыууынӕм азтӕ стыр мӕ уӕззау фӕд ныууагътой ирон адӕмы зӕрдӕты ӕмӕ царды. Мингай адӕм систы лигъдӕттӕ, фӕцыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ удтӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Ӕрцардысты мӕнӕ ацы бынаты, ӕмӕ уыцы цауты тыххӕй арӕзт ӕрцыд мӕнӕ ацы цырт. Ацы куысты инициатор уыди Ӕлборты Тамерлан. Мӕнӕ Ногиры цӕрӕг йӕхӕдӕг ам цӕры. Ӕмӕ ну, бадзырдтам ӕмӕ, дам, ахӕм хъуыды, дам, мӕм ис. Мӕнӕ, дам, Ногиры тагъд рӕстӕджы 100 азы сыххӕсдзӕни ӕмӕ, дам, ахӕм памятник саразын, кӕд, дам, кӕнӕн иу. Мӕ уырдыгӕй райдыдтам кусын, эскизтӕ кӕнын райдыдтам. Мӕ йӕ мидис уый мӕнӕ мӕ фӕндыди, мӕнӕ фыццаг адӕм ам чи царди, фыццаг цӕрӕг адӕмӕн. Памятник саразын ӕмӕ уыцы рӕстӕджы куыд уыдысты, цы уыдысты, цы уавӕры уыдысты, уый равдисын мӕ фӕндыди. Ацы куыстыл в общем ацыди иу афӕдз рӕстӕг. Афӕдзы уазди мӕ мӕнӕ октябрмӕ йӕ бонтӕм сарӕзтам. Бронзӕйӕ арӕзт у. Отливатӕй нӕхӕдӕг кодтам. Классический скульптура куыд вӕййы, афтӕ бронзӕйы. Лепиттӕй мӕхӕдӕг кодтон, о мастерскойы, фӕлӕ ма мӕм кусджытӕ ис, уыдон та литье кӕнынц. Мӕ нӕ литейный цехӕй 6-7 лӕппуйы мӕм кусы, мӕ иу дӕр иумӕ скодтам уыцы литье. Ну, вернее, литье уыдон кодтой, ӕз та именно лепить кодтон. Реставрацийӕ кӕддӕр бахъӕудзӕни, фӕлӕ уый бирӕ рӕстӕг хъуамӕ цалдӕр сӕдӕазы размӕ рацӕуа. Уый тыххӕй ма бронзӕ тей дзӕбӕх хауы. Максимум мӕнӕ цъӕх патинӕ радты, фӕлӕ афтӕ рӕсугъддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ Европӕ теты гыццыл цъӕхдӕр куы вӕййынц, уӕд уый дӕр наоборот рӕсугъд вӕййы. Ӕндӕр ын ницы уыдзӕни. Ӕрбетон мӕнӕ мороз куы вӕййы, уӕд асӕтты. Баззад бронзӕйӕн ахӕм тас нӕ. Хуссарӕй Цӕгатмӕ бирӕ рӕсугъд хъӕутӕ зонынц. Бирӕтӕ уарзон мӕ зӕрдӕйӕн адджын рӕсугъд дӕ цас. Чи сӕ фӕуыдзӕн нымад, цымӕ чи нӕй сын нӕй нымӕц. Амондӕй, фӕрнӕй, бӕркадӕй дзаг алчидӕр алы цӕмӕй бӕрц. Ацы бынаты раздӕр ӕфсӕддон полигон кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ дӕр хуыдтой афтӕ. Фӕлӕ фӕстӕдӕр иумиаг хъуыдымӕ ӕрцыдысты мӕ сӕ ног цӕрӕнуат схуыдтой Ног Ир. Хорз уӕды заманы цы уыди? Хӕст-иу чи уыди, уыдон-иу грамотныйдӕр уыдысты цӕмӕн дӕр. Уым-иу базыдтой кӕсын дӕр, уым-иу базыдтой фыссын дӕр. Чи джы афицер кодта, чи джы куыд кодта. Сӕрӕн лӕппутӕ ӕвдысты ирон адӕймаг кӕмфӕндӕр йӕхи хорз ӕвдыста. Мӕ сӕ уыдтой, ну, царский замантӕ ӕвдысты, фӕлӕ сӕ афицертӕ дӕр кодтой, уыдон ахуыр дӕр кодтой, ликбезтӕ дӕр фесты. Мӕ ахӕмтӕ джы бахаудысты. Уӕд Советон Цӕдис куы рцыди, уӕд, естественно, нӕхи варс рахӕссыдысты, царты ныхмӕ ацыдысты, ӕмӕ уже грамотитӕ уыдысты. Мӕнӕ дын кӕмӕ куыд загътон, ӕви Домети Хуыгаты Серги йе фсымӕр, Ногирыл ном сӕвӕрдта Серги. Абон дӕр хомӕ фсымӕрмӕ фсымӕр фсымӕримӕ афтӕ нӕ сӕрыс, дыууӕ хокы дыууӕ фсымӕры Ногир адӕм иууылдӕр сӕрынц афтӕ. Мӕнӕ мӕ хистӕртӕ хасы скъола кӕй сарӕзтой, мӕ нӕхъӕн хъӕу хасы скъола иумӕ кӕм хъомыл кодта. Мӕ абоны бон ӕз 10 азон ӕмӕ 10 аз бынмӕ сӕ иууылдӕр зонын. Афтӕ сӕ, уымӕн мӕ иу скъола уыди, сӕ сывӕллӕттӕ гуырдысты. Сӕрды мидӕг, афтӕ куы зӕгъай, раздӕры заманы горӕты кӕмфӕнды дӕр 10 лӕгыл иу лӕг, 10 лӕгыл куы стымбыл уой иу лӕгыл, афтӕ куы зӕгъа, ӕз ногираг дӕн, уӕд иу уыцы 10 лӕг ахызтысты. Ногир никуы ссыдис фыдаг кӕнынмӕ, никуы ссыд, фӕлӕ ногираг ногирагы сӕрыл хӕссыди кӕмфӕнды дӕр. Мӕ чызджытӕ искуы искӕй исчи бахъыгдарӕд, мӕ фехъусӕм, кӕсфӕнды район дӕр. Никӕмӕн ныппӕрстам уыцы хъуыддӕгтӕ. Хафтадджын сардысты, хъомыл кодтам, мӕ сӕрӕм абоны онг дӕр хафта.